the Mahindra Salangjak. Mo khaman hingga hor 11 ni jat 11 time bo hor ijago be hor ina rok kai BJP rok ri ngai bobon tui abotini o pato bisho ma hite kaka unglai mani karon kai je 5 ta ni time bo pornoi bai chini da bikram bong kai te pramothani member chini da bikram ga borok patra borok bukumui bai buprang rok borok patra kok salaimani kai a jaga wa bongni BJP ni kormi no pononi ongkologo bike kajak po kai bike bethagri boi ko ponoi bai bikram patra kok salaimani wa kai apti nglai mani kok gotana ka ang to grei ang o jorawa emna orono orphana ang aing khaman ruano thangjak kai borno phaino phaka lamao kai o BJP ni kormi khorokta bong kai bokrok gokya thui ganang ano ka da phana mo mutro khale bai hamai na engka da kon nor mutu khlai tonga engka kya side ngai ka de olo te tolai ani nang bong engka phaika ka jaga daran klayo bikram bong kai member bokai yakung omo hai jora totom kile thamaka parikha oplai leka tam leka abang wasik borno num nu ya thaimia engka apting lai man gotana kaino borok oro dugano हाव का चिरखौ लायका बर पाल जतनो 25-26 जना रंगाना लाथा तैलायजा गडा तैलायजा o saring time no o saring time no kaito ang or jaga tongraglia angbo nogo horok mathangka kai nogo tongtu hasambo tongtu ang nahar tongo borok koito phai 7 time ka phai o jaga o je mupad office ni bit dogarok joton buphai paika ka morok no joton buphai paika apun no to tongro apura angkere ang nahar tong nogo hasamo tong tu hingga pulis rok phaiga angka pulis rok bai boro rakung laika onek no rakung laiman pore okai pulis rok bai dagija khana nogo thang mandiro ne hingga boro nogo da thangka boro thangka yang kona da hojalai tonga thar malia angka hor 11 ta time okai o pulis rok thangbai drop hingga boro hor betari kata mo hai tawo abno tui no tam sanai amno tui to ang kaito boro no amno ko kajana mo tong omo hai ke nijra walai choklai englai jeng bai ke chini ha to pa ni jeng choklai malai na ba amo hai kai englai khanga kai abnang borno tak nong media ni biching tei ang ko kajana mo jongo borok গণতন্ত্র আইন যত আইন খাইমানো যত পার্টি খাইমানো তবে ওমা হাইকে হরক রিলাই বুলাই ওয়ালাই হাঙ্কা আবো একদম চায়া nang tipramo thani bo poto ta হাঙ্কাই তিপ্রামো থামনা আং তিনি 26-33 বুট কম তিনি প্রেসিডেন্ট আং নিজিনা nini mo kai আং কাই আর মং সন্দেশ দেবর